Capitana. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó síɖígbe. Azǎn 27gɔ́ ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbǒ xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ, xomɛsin ɖěbǔ ɖe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí mɛ e ná jɛ jí nú we, mɛ e ná nyí towe, mɛ kpó hwɛ kpó hɛn mi ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, a nǎ kpé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ tají ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí mi já bló nǔɖébǔ, mi já sɔ́ nǔɖébǔ ɖó, bó ná zán akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌. Bó ka ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín ali jí ɔ́, nǔ gěgé ná nyí nǔ ɖagbe bɔ nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Mi mɛ e nyí agbozukanmɛ tɔn, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá mi gɔ́n. Wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ka ná wá mi gɔ́n ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ɔ́, é ná tíin nú mi, ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ ka ná nyí linlin ɖagbe, bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ mi ná se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ e mi ja bǐbló gbé, nǔ ɖěbǔ ɖé mɛ mi ja bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná nyí dandan mɛ bɔ mi ná ɖó linlin ɖé ɖ'é jí hwɛ̌. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná bló plaisir miɖée bó ná da ayihún kpɛɖé ɔ́, nǔ tají wɛ bɔ mi ná bló bɔ é ná nyí ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, mi ná mɔ yí ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mɛ e kpó mi kpó ɖó azɔ̌ ɖokpó ɔ́ bó ɖo wiwa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi má dó vɛ̌ nú yě ó. Hwɛ mɛ e ka ɖo we ɖo bǔ nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ta ɖagbe ná tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ e mi ja bǐbló gbé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní lin tamɛ ganjí hwɛ̌. Planète Mars ɔ́ ɖésú ɔ́, é ka ɖiɖɔ jí ɖó mi nǔ e mi já bló bɔ é ná nyí azɔ̌ sín ali jí ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é kún nyí wǔvɛ́ ɖé ná ɖ'é mɛ nú mi dín ó. Nǔ cikɔ ɔ́ ɖésú kánkán ná gɔn ma gbɔn mi jí ó. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ɔ́, é ná nyí wiwa, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí mimɔ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ ta ɖagbe ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ka nyí Cancer ɔ́, bó nyí agǎsá, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí sun ɔ́ ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná nyí nǔ bó ka ná dó tagba nú asú kpó asi kpó ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é kún ná tíin ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jí ɖó wǐhwán wɛ a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná ɖe sín gbɛzán towe mɛ, ɖó wǐhwán ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé ná nɔ tíin bó ná nɔ yi dó we. Bó ka ná ɖɔ ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ to nǔ e nyí nǔjɔnǔ lɛ́ɛ, a nǐ to nǔ ɖokpó ɖokpó ɖo nǔtɛnmɛ, bónú énɛ́ ɔ́ linlin towe ná nyí wiwa. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ganxixo élɔ́ mɛ din azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná sɔ́ ɖó te, alo nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná ɖó linlin tɔn ɔ́, nǔ ɔ́ ná nyí wiwa ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖo kinnikínní nyí wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Lion ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ mi ma lín mɛ ɔ́, mɛ e kpó mi kpó, mɛ e mi ná mɔ ɔ́, mi mɔ ɛ tlóló ɔ́, mi ná jɛ wǎn yí n'i jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ coup de foudre, é ná tíin nú mi mɛ e nyí Lion lɛ́ɛ ɖo égbé. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí planète e è ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ná gɔ́ alɔ nú mi bɔ akwɛ́zínzán ɔ́, mi kún ná zán akwɛ́ wutuwutu ɖo égbé sín azǎn gbe ó. É nyɔ́ wa ǎ, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi ɔ́, mi ná xo kan tɔn. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖótó agbaza mitɔn kpɛɖé. Agbaza ɖo nǔɖé ɖɔ wɛ ɔ́, mi ní yá wǔ tɛ́nkpɔ́n bó yá wǔ ba dotóxwé sín ali, bónú ɖagbe ná dó tíin nú mi. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌gbɛ́ mitɔn alo mɛ e kpó mi kpó ɖo azɔ̌ ɖokpó ɔ́ wa wɛ ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ ní ma ɖó walɔ ɖé bɔ é ná nyí wǔvɛ́ nú mi ó. Mi mɛ e ɖo nyɔ̌nu ɖo alɔ jí nyi wɛ, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, ta ɖagbe ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, wǎnyíyí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ ɖě mi ná dó kpé, bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖésú ɔ́, é kún ná nɔ nu jí cóbɔ mi ná mɔ ɛ ó. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní wlí bo nú famille mitɔn, vǐ kpó asi kpó, vǐ kpó asú kpó ɔ́, è nǐ wlí bo ná bónú ɖagbe ná tíin nú mɛ. Planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Ɖě kpo ɔ́ bǐ ɔ́, mi ní cí te ɖó miɖée wú, bónú awǎjijɛ ná tín mi bónú xomɛsinsin ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ ɖó zɔ. Tlala ɖo mi mɛ e ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní sɔ́ xomɛsin ɖó zɔ, é ná wa ɖagbe nú mi. Mi mɛ e ɖo Balance nyí wɛ, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ko ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó dó gǎn, bónú awǎjijɛ ní tín ɖo mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖó a ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔɖébǔ ɖé a nǎ bló bɔ kɔndókpɔ́ ná tín nú hwɛ kpó asú towe kpó alo hwɛ kpó mɛ e kpó a nǎ mɔ din ɔ́ kpó ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó xo kan tɔn. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nǔ e ka ná nyí nǔ bɔ mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná xo kan tɔn ɔ́, é ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌, mɔ̌ ma akwɛ́ ɔ́ ná wá alɔ mitɔn mɛ fɛɛ cóbó ná lɛ́ vɔ́ ɖidó ɖi ɖě è nɔ kɔn sin ɖó xasun mɛ ɔ́ ɖɔhun. Hwɛ mɛ e ka ɖo Balance nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín ali jí ɔ́, nǔɖébǔ ɖé a jǎ bló ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ba mɛ e ɖo azɔ̌ ba wɛ, mɛ e yí wǎn nú azɔ̌ ɔ́ kpó hwɛ kpó ná nɔ kpɔ́ bɔ é ná nyɔ́ we. Hwɛ mɛ e ka ɖo Scorpion nyí wɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ hɔn kléklé, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ hweɖébǔnu ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná jó xomɛsin dó ɔ́, nǔ tají e mi ná ɖó ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́ nɛ́, bɔ gbekplí gbekplí ná tín ɖo mi tɛ́ntin ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ. Bó ka ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín nú mi bɔ akwɛ́ mi ma ɖó nukún tɔn ǎ. Hwɛ mɛ nyí Scorpion, a nǎ nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé. Azɔ̌ sín ali jí ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌. È ma ɖɔ jí ɖó émí ná dó tagba nú émíɖée dín ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó. Ɖě mi si bló bɔ é ná nyí ɖagbe nú mi ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó xo kan tɔn bó nyí bǐblótɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo Sagittaire nyí wɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ ɔ́, mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tín bó ná dɔn mi ɖó kpɔ́. Nǔ gěgé ná zɔ́n bɔ mi ná mɔ mɛ, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi pɛ́pɛ́, bɔ mɛ e kpó mi kpó mi ná nɔ kpɔ́ ɔ́, mi ka ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí mi mɛ ko ɖó asú alo mi mɛ ko ɖó asi ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ta ɖagbe ná tín nú mi. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ e ɖó nukún mi ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná nyí mimɔtɔ́. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ azɔ̌ mitɔn ná ɖó nukɔn yiyi, bɔ nukɔn yiyi ná tín midɛɛ ɖésú ɔ́, é sín kan wɛ mi ná xo ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ɖo yɛhwezogbannɔ nyí wɛ, bó ma ko ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí ɖó mɛ ɖě a nǎ mɔ din ɔ́, è ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. É kún nyí ɖɔ jí ɖó è mɔ tlóló ɔ́ jɛ́n è nɔ jɛ jijlǎ jí ó, é kún nyí ɖagbe nú mɛ ó. Hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó wɛn nyanya ɖé ná gosín famille mɛ nú we. Wɛn énɛ́ ɔ́ ka ná wá bó ná nyí wɛn nyanya ɖé, có ɔ́, asú towe alo asi towe ɔ́, é kún ná nɔ kpɔ́ xá we ɖě é ná nɔ kpɔ́ xá we gbɔn bɔ ɖagbe ná tín ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, é kún ná soutenir we ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Hǔn a nǐ ma ɖó nukún asú alo hwɛ ní ma ɖó nukún asi dín ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí ó. Planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ mi ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́, gěgé ná tín bɔ mi ná kpé bó ná nyí bǐblótɔ́. Planète Neptune éyɛ́ ɖiɖɔ nú mi wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e já ɖyɔ́ azɔ̌, mi mɛ e ɖo azɔ̌ ɖé lɛ́ɛ wɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó lin tamɛ kpɔ́n ganjí bó gosín azɔ̌ xóxó ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ e ɖo Verseau nyí wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ sinkɔntɔ́ bó ka ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná nyí xɛsi, nǔ e ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ mi ma ná se miɖée sín gbe ǎ, mi ní tɛ́nkpɔ́n jó nǔ mɔ̌kɔtɔn bǐ xwíí dó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí wǎnyínánɔ mitɔn, bɔ nukɔn yiyi ná tín nú mi. Nǔ ɖokpó ɖé mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun wɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, xɛsi ɖé ní ma ɖi mi dín ó. Wǔvɛ́ ɔ́ tlɛ wá, mi ná kpé bó ná tɔ́n sín wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe tlala. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo wǔvɛ́ ɖé sentir wɛ, mi mɛ e ɖo vǐvɛ́ ɖé sentir wɛ ɖo akɔ́ngónu ɔ́, é ɖɔ jí mi ní yá wǔ tɛ́nkpɔ́n bó yi dotóxwé bó yi kan nǔ mɔ̌kɔtɔn byɔ́, bónú mi ní tunwun é ɖo mi wɛ ɔ́. Hwɛ mɛ hweví nyí wɛ, planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, é ɖɔ mi ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ mi ná tunwun ɖɔ jí planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dɔn nǔkíko wá kpó awǎjijɛ kpó wá mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Planète Neptune ɔ́, éyɛ́ ka ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́, é ná ba jǒnɔ mi ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e ma tíin ǎ mɛ, bɔ é ka ná lɛ́ vɔ́ wá nyí wǔvɛ́ nú mi. Dah Mehou Rabbi Tan ná dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ jí, bó ná ɖɔ week-end mɛ mǐ byɔ́ din ɔ́, linlin mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ná nyí wiwa. Amɔ̌ nǔ e nyí tají ɔ́ nyí ɖɔ jí mǐ ní tunwun ɖɔ jí ɖó zǒsun e mɛ mǐ ja byɔ́ bɔ é mois de septembre ɔ́, do ɛnɛ wɛ ná syɛ́n ná. Mǐ mɔ nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ, mǐ mɔ Capricorne, mǐ mɔ Verseau kpó Poisson kpó. Vierge, Capricorne, Verseau kpó Poisson kpó ɔ́, parfum Salomon de Genève, mǐ nɔ sa caki 10 adaɖé. Parfum énɛ́ ɔ́, tɛ́nkpɔ́n bó ní jɛ así towe, jɛ kpɛɖé kpɛɖé kɔn ɖo wǔlɛ́sin towe mɛ jí, é ná nyí ɖagbe nú we. Hwɛ mɛ e ka nyí Bélier, Taureau, Gémeaux, Cancer, Lion, Balance, Scorpion kpó Sagittaire kpó. Un ɖɔ Bélier, Taureau, Gémeaux, Cancer, Lion, Balance, Scorpion kpó Sagittaire kpó ɔ́, midɛɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó savon sachet élɔ́ wɛ mi ná xo kan tɔn. Caki 1 adaɖé. É ná zɔ́n bɔ nǔ e nyí linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí wiwa ɖo sun ɔ́ mɛ, ɖó sun e nyí zoosun ɔ́, é nyí sun ɖagbe nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ.